kenyoro korunjengi chomo choyo nigongwe terobokongu mugakoleta kete chikamati cha somba byansi naindeni bwata bana nonya nori na chetenere talio wancha konyoro mwana kinde seito kuzobande nyasaye amokonye musuko na byoke elio mana lyoka korwase chikamati ugochaiweka korwase chikamati Unawe tinyara ko gonkani nganki na mwakera ekena sana cyane nyamumbu hati meeting ande bado ko ngainare ngane gasya kuchikokora ga aina kira kubolinga umuka kunkwa mweresa kuya sana kwa mabene to kole manera kisima kwa mate iko bana inje kwara inje kwati aban kole mebise ne oteto komo kenga kabisa oteto komo hero kinga kia bana ba ko ikiku nayo kurua bana nayo kwa mare teka inge ndo anda to komo mweresa mtobitai kana ara kuboli kwa abana bali obwate umuka koli onkoba na bae bonse pi bali obwate ageto na magana ya bana ngaya orita iwaje tene na bae obwate bonse pi magana ya bana tika na kora tika kere enda tika na sikya kwa cha kana raria na tika na ara kuboli muka ko onkoba na to kole manere bisima ora muka ne ga buna onere wife material oje njere ba wana kwatire ko mumbu abu ubengete wachire otete kumoro kichinjira ko bikachirongi mwase para kwanda kuchita woniga kuna singura konyora butande maroko tiriko konyora ko tene ga maroko ya oringo ngoro muya oya gate chirange temboni ko kwerusi ya taria wachire kumufundishe ande tengo tai kwa taarifa yako kuna tokonyana nonkoba ikonko mwarore kiregento mageto tigana ragote gakia so kwanja onya nyacha nagosa nyabire nasabire okwabe nyabire kangina baba nyabero nyenacha kokogosera ga kimbo atimangana mangi tungo atimangana manga aikwaleta na raria nasabire okwabe konya ina make kwaleta nasabire okwabira tigangenda bwana onya nara yuandeta tinda getitwetane naye tege ko boliga ekita kwa urera mburanki watu mia fekera wocha tutumie kifia timpasa ko konyora kabere bire chambi basa ko tanta ni kabere omongino ne na mubegete ga nche maite nga ina moruseti na ndinche maite nkiabereteka na chiri I want to shit we na chiri mageto na chiri utiase na chiri no chimo kore bone ebe kore biringange to mochiga kore bone ochake ko tomatomia mai sabune sese ko tinde kore mo mageto nyumire oli muswati utaka maititika na mwakeresi na kiale ni wakire wakire bya ndi twabokire mbiya tori lakini no maitenga mageto nyumire obe nanyomete bono tigana ara kweresa nanyomete mageto nyomire bono gasakana kande igo gasakana kande gasinini baba gakoro kukangira tinda kweresa agasinini gakoro kukangina yani none gakyokarigeri none kini karibu yego ngaroche sikarochi buyego lakini renda omaite na gwatike tuno musibati omone naso mochiyo timaye tinga bagotebiri lakini nimaite tomanye tina kikiagere na gwakiri simichinse chiga aye buna gwatike tubono rendo mochi gaki Mumromi no koro kumachwati amaruga konyu mageto ga konyu amaru agasagana kande kare turu nakaro kungara ranki karoche tino chinganga che karosio muchino buya igo bone gento gokora kakimo geregeke onyo godagete korosio muchino tatu mina sara ira tara koragere boka inchubuno rigo rosi inchwae inchubolio ragasagana kuno kare inchubono sai chinsa bune chiga boka aya ichaka gwesi binchu
Nonde ngokanyerete. Kurugaje chi wiki bire chakire kwera. Sawa mbia mona baba. Inchura kinto tabani china kote. Nje atombe ko tabani china kote lakini ayenchu. Nchwa wero rera bieka. Sawa na kuganyira. Kapa serious. Ekronde yo bona alinero mugako. Oguchoka resa kiregento kelinko kora. Bona uchirega ko kwa device. Sindio? Oma kwanza kuongaina ngane asiago koira ngumbu gari. Kangina. Oma te kangite te yoke chuma tengo corregento nta rengereti sen kroyani. Uigwete. Igonta que to o endoro. Momenya nero. Panigu. Ese ngento nero uchirega ko muyo ko resa kiregento. Ando otake to amenyo buna obogi mabolia te to amenyo buya. Magete. Onye nakogosera nabe. Tigaso nyomba nchoke bintu bya nengende. Itakucha, ikaransa. Karansa ka. Kani. Makuru jinkonya kuberuka kaiga. Kali ngano wancha kwane. Mugwanja ni bulimbu atemeane nje naye. Lakini tari gutakira muntu acheka iganze gukweresa into kindi gyo. Ba. Yo minute yo taite kogenda. Ke. Agia. Machuatia. No karega kore marate gacia bora bakabona mwenyorire ngabono egaciro nyagoburuge bituma tuga nyagoburuga ne abarende anuoda aburuga tana gwa koriteka igwaya tet munya kubwata matubu atego igwotegerera sana anye bigori byakubulire nditini mukyaro gomanye ando to range style to onaranire sanka ngabona no tore gurupu ya monaya inu na bana bake skaya no ne chindo ruchoko munda bwate bona yo nunde bisi tu asara roche ma muisonde no mwenye gitari nsa muisonde ya mukulire buli mutayire mambi mukira masem mukasungushi yandu mukamakana nyomba ya etwanye kanyanya abantu bakalia tigobo chingo bosinini ngainia abantu bekanyoro basike buna motoroche abantu bari turato bwata maskani tubonde ko bano na advice tari abantu yakoba muneme bomba mwase ko maskani usira ora machuati tara age so kwaroka no kwaro wanga ikinyandu likiaru era ne into bwati okwaroka no kwaroka waroke bunora aroko kore to koraki tata na bengo kuragero bokuma no bokuma tari ko bwati nyeni kikwariera Magete. Ntena amurega. Tigangende seito. Seito biburi mbia sieki we nyumba nero etenine na bana mbaroro na tigitawake. Na bonko genda amenyenka. Tinko chomochi yani amangana mangi tintageti. Mbu ya yengende seito. Kani. Amu nyeti ngote tu mukoen. Ya. Aki kama nunyo lete bo nunyo te kana algo tasi no ka kana algo kondi. Inje na algo tu baki enkobe kama sikoma kanje. Yani nkota. Nkota tu anti bobu kama bu. Yani mago ntebyo ogenda. Ogenda bono ntige kana kipu ntiga. Umate ngento ntagete baba. Umanje ninkwata naye buri korban. None mama na mama. Inki kirezo kuogera bo. Nkinta ogere. Kana nyoro muswati onda ndete ko koeresa ka bintu bitai. Etibuna abana kwantu ne roko cha kubasomia abana ne roko cha kukoba. Inge kungirende ntao. Utekire kieko gerango. Na kieko gera ingoge singe tege timonta aje kanse ko koeresa bintu bitai inje maita baswati bari binyore bina bari. Yani otete bono ngire kana nyoro monta kala te sumo mwane ka. Kana. Bono ajiota ke. Ajiota ke. Okay, anda. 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 Paninki. To ko anda. Yani ukite na biko lo muswati ka. Yani otete kueveli baka sankata. Nandi na ugata makoso ka. Kwanda.
Na hando nyumotara again. Igongo sieke bite byonsi na gokore mekirimbi omako rugai because tibese chiane watu mekero kunze tuanzana na ni chinyinge mono. Gandi ke tonke yoko kuri nyumba. Henda. Kwa kila kitu yako henda. Ngoma geto ngene. Eda ande tigana ko dai majua. Ma da chinderu tata ine sura bosa kuna yo bwate ya ono jinga tuale ya. O chinderu ngikira kia ko konyi. Sinole minyoro mega. Kya ko rusiria kya ko ira. Agaisiaka. Ebitari bebya ko rusi ndo chongumbu. Ada wese mo nya kontebi ndo ko nya konsembera ga. Nona ko ya bono kwa cheto ka yego to ka enyo. Kratiga. Ono ndo jinga kwa ira ni resa mangana iko. Antoine nikora kwanira umusho nande ga kiri kuyi engo kongwanya rete usana buchiro bujesi ma edeli na nyorete eri umusho ri agatama kurweri nande tindamo kurwe nande tindamo ra nande tindama nyanga ete moibi no moibi mayete yangote biga ya karasi ando mate butame ngote mane kukwane gento kwanya kontenga o ntugo tole ga igato abutire kenyoro mono babera isiko we have seen things o mushoyo nyangoko oyo kunyago kubukunya weto bunege simba I'm telling you ngamunkwano uriterebe kwa karagende e reason ne nitu ko litore shaya mato nya konyorite bya sana liya kumunyoka munangi cheterane maroba saa 12 nare ni chingo cha chuma nane chikurete of which is ko ngano mushi uri talo do ko ni liyo ochire ko nyebu so ko lero ochire nakira cheta ko rengere ndo ko na my brother mageto berna ndelo tinga nonya no mushi onersoni akasingara kanersoni yaka nakabago taraka ko nande busime sana duise kuligere ya baisi bali mnabona ntoro je mugondo no gonya wantenga na abutire ska utoro chinje ko burugande kabisa abangwana bali kwikira mara obakwanyora kinsa sa kianda igacha mara oba 10 ikubali busa imemwa pamera sana Getembe Television ekeonga kiamamogusi mange abaswati kirongi nini ekirwaga niriye sigati usoka siko. Look for a skirt outside there. But inside the compound, it's prohibited, alright? Nyanchama Okioma. Joy na mwa upendo usipende. I kill you or I marry Joy. Ubuna bobo gimanta ke tomenyere bwona. Ekwaronta yora kwigirita inyo kubwate taliso bwate. Kamujeshi isoba kamanyenga. Coming of Kamujeshi is Jeshi in the compound his Hai nyanchama. Kwani ndagire yokuri minto gaika. Nyoko na iso. Joy. Kamjeshi, umekuja kufanya nini? Nimekuja kukuchukua wewe. You only have one option. Is either I marry you ama niwe babako. Nini? Lakini akituma itimbo atitata na mama. Na biye kambo atengo tamera. Wona acha ukubole yanta kama. Nancho nyome. Ncho. Ya. Tena na bunore. Simama hivyo venye uko hivyo. Leko moro yuse. Joy. Speak. Getembe Television ekeonga kiamamogusi Getembe Television ekeonga kiamamogusi
ne noganye gukorerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubwate imisangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chibirthday misangirikano yechikanisa baby shower anniversaries gose ekinyoro kinyomo inyangi usuko kwa kuyomino imijiga ao bunabono housewarming parties engagement parties igatie binde bige bono Getembe Television Network nero ego kwayega asirigo lidio gotugutera ninchwe omurikirwe ye masege munaba manyi baitabo bare no bamanyi baigoro igetibye tibwate signal ere enkongo iyigwikira abantu bange asubunge asamange onye kuganitie omurikirwe nabukulika jumbenge wigwitira semeria WhatsApp usiku ya Kisii gwitira namba 0741499726 Getembe Television ekionga kiamamogusi. Hey, kau tadi di bawah nggak sokong sabawan. Enda, ku. Iko mageto wate bangen. Enda, kuan sabari bakan aku liye. Kau tekenda. Nonje to kwan. Tu kuan nggak? Gitu kuan tena. Ebintu kuan tadi kau endo. Nani gitu kuan. Dia betul kuan. Ke, mageto. Inki kia be kiri tato mana inki. Inki kia mama. Jadi kende kia be kebe. Ya, na igura mariogi ga. Kindero gorari to konya kwari kuneni neke koko yechi saka tunda baba kare mesia na baba genchabe ko batebi bwatsi na kundiga tirimbo kechi ko ngora kangina be keliko na igure ryogi bori paka na tebiri nga yaye ryogi eri mbone liko ya ryogi ndirarwa mama ryogi ko na ko igo ogama kwanso mata mwaka mwana ka sabiri nkarwari kalikagire getego obra nyona na kero gena uka timuke obra nyona ko igwa maryogi tange kukurwa abu obra nyona ya ryogi na igune eri aho magito ryogi ndiraru mochoyo ryogi yao Mama baba njengwa kambi ya mono na kitumo chiyo lakini rende rero no bali rabeli tukorio mweli okondora ntenko genda ndi seito tali bibuli bya siegetu neba kinde ntakana kangira tegera ay mam kono te tenko erese gento kira ke maene omaete mbuya abantu bakateba nga kwara somo muntu kwa makomore to muchicho kamenya kumbe neke maene into tutari ko ibuli mu lakini bona mete tenko te gento kia beire gai teti ko kobisa no moka onkobo bo kioma oyo korpo onale imoroje kirgese no arega agenda ko gundisha kangina ebintu kete bitai akomotaria mangana ate akotema ngene bisima nkole ero hinkole me bisima nabinkole nabinkongo moragereri gai mageto tali kwante betine secondary ngwa korete university kwante bine secondary yoko soma wanne bisima ko kunya wani monto ko secondary ko me bisima Kerubo. Ngaki baba waki? Biyande. Ngewata. Biyande. Na kiasi kwa. Mbiyatore kabisa. Mumbu mbiyatore? Ande tai. Mbiyatore na intu. Nabugana gwaka kera jinsi agechiga. Akirende nyako burugerega mambiende nande montange besa lenda chiko butora.
Kerubo. Kerubo nayo. Akimi akara ngo ngimabwa chenchiri yake. Nakigose yari. Yani muno smart igorigeria kara yo sibete buye yangu ole smart. Igamugondo kwase ne chiange cyo kone sabage bose. Baba. Akibotoko no koibora kwana baba. Ayanga rero chichire tukacingia baba no goreru abana bane bakangorete basakata buya baba nje bano bose nare aki enaranye bekire myaka bano tiganda. Akini smart yole. Smart yole. Tiganya ko smart irenda matuko. Miyande. Kerubono nane mbuya na kara na konyoro meta nare gureta iga. Na ikamoina ari na korra. Nara mugondore nara tigantire iga. Ndakonyora mbuya na konyora. Ngora mangana kara wo monyonjo. Mangana kigose baba. Tore kumana ara monyonjo. Ya ga. Mageto bono na nyoma ta kwire kero. Mageto na nyoma. Kaigo saru seti o musubati. Tinka maite baba musubati ni weta kare kuruke gati. Kakyuta konyora nari nonye. Baba omorigere liorore. Akamundu gande go kora ngesi beti ka chande gete ka bwate mechano. Yani kamanyara te mechano ta gotiga. Amate kwage nimbe ko. Mangana karo monyonjo. Takina bono tigana raga tenere ni nero uchire. Mama. Kangino yoiga. Enjira chakire konro gaiga. Yani gote ta kote banga. Muntu ko tuteti unyomo ai tuteti mageta konyome otegete university konyome university konyome yani goro chenga ni so meta yes utini ka simbole osenta angeli machuati ale tisi sati wekiri ko uchibuate koboko kero wachibuate koboko ngochitige chikonyome ayo konte to kota ni bisima ngole teacher school ayende baba irenga goigete na ora togeria bantu nda ayo takore mabisima airenga goigete tari kirasinya andi kwari kuiro onya koroche nga tingi saini kugotua ogenda saini Mageto mwana onda irangora gaki irangora speaking yobwate oyo no mwana entakana nonya nekero gokwana kwarore nkwano komo kwanira mama bone keraro mwana entakana akucha konjaya ngani kisima nkole mana bya kucha konjaya keraro entakana yani entakana eko chayo mundu ene baba rende ntora akana kosero oso Mageto no somete tisome tumaiti tuna kwandu tichibese school maite no some to mwana one no yuta utamanyiti ono tuna ko ibura komboli diswali anga ngai kokone ne bisimo kole nanda tene stenga kombo motu yana nandi bisime ima na bingo chen kole dae bese nyomba gaiga na gorome na gaigo tito rinde bono nabo byakabe iraro lakini rinde ko maseri korokwo njeboli tito tina nage mugari umaite inite bata nyumo ndoga pe bataenda andi uruche ngenjere bagwesi be gatabo kibindu bya bagutyoka byanga bagurusi bese ari ngai bese so iyo ndonda ite tokore timanye ti ndiye barasi go chakoma tutubwatrane tukwane ndege ando maite ane kasi ni anole neri mamo mino na ane ro gutanda ne diasini njoma ta no muntu osomete ni amagraduate neri bono kaste yoro je tukachukua kwa serikali yetu atabendi kose chuchini wane nga bottom up boro chibya chakiro kurugore bigo tukunde ka chance wono kaste yoro je tuchande ngeti sadi ngeti chibe byansi reko yago cha kondrega tali ngo bango bwata warire ya neri umuntu okorenga libo singyo karabono tigo tokora no bole juice ayo monye naye boli no school ngware koyu and I know very well ni mai wasene mai ta ndako ngaine ya ose kwa digere to no ko troni moi sonde mechanics so kware wake ukatinga wakolre nje kabure ngata kiko wakolre kusembia ayo mongene ndojo kunya kusurura noje buno sungeti abana magongo kunya kutara makoli magachi chaga mogeka tingu maya ki ado nyaya nyotari nya koromoro kimungu mocha ya karasi ane brother yango tebi ane kazi nan amuna kwa yo regas bana nyoko garomoro ki direnda ko ngo iwunda muna ngaborogi babugate sijui ebi sinichi ngagu ba go be komonto oyu moso bana ya nyoko Sanga ango obegiro ne barasi renda ko ire maju mungu abu ameli ko jojo ta to ko ke jora are to ko re bu son mae adama jo dia na ko ye nte kama anda ken ko igutore bintu bi okwa binge sa lakini nere buyanda ke tuara ire chinga kikora manyange gete ke ngai kerwete ngai keroji goji no ke manyete oro ma de kwa kwani de igoro yoboro oboro kitata no yo poso science go kifiat
Ya. Gaki. Etiaberega. Iga mama takobero pina okani. Takobero. Na okani pi. Tigabero umwana gache tendo chembiya muri baminto ba. Ntori buya. Kibono mukubuna gaki. Egento tokubuna kiki igata ke oikira sate de konda. No nyonyora bagenki mutigaye. Tinta ke tipo ke anjo so ime. Kangene. Iga igatori kobero. Kwanyure. Igonte ke toinyore iga ekero gwachite iga egwachite ne chianga irenga. Ibere. Ogenda nyomba ali seguni. Ochirusi na choko genda nacho echichinde chonsi ipina aleta kurudaracha paka chiraba chirina aleta muisoni igongo chisoki sko kaiga nchitongi chire komure asenge nchika sina ro kore ibono yebisima yani ligena lera se kwanyo kakurugoli ngatomo gongo wachakire konye ncheche ligono nero munango chagaiga munango konyore compound ma wako wapi itakuwa igangende jina hotel. Musuke bito bicheche tatakoja bakabamura Chikamati Umwana one tigakorera babona tigakorera pi tigakorera mama onye yarenga ngani cyane kense mbu yanjande kase kamani tinte tikobera gaiga nyore na ngentir botuko talia so gwanja kwa nae babuli bane bakwetenga tigarinda kana Musuke bito bicheche tatakoja bakabamura Chikamati talagoyo yokoramo sendo paseseni yezo konyo yokoramo taino mo echenguru basoke soke babisabaye basoke soke babisabaye tarane sikangumo kamumura. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Eduka yobomo ya All Superstores Limited nero eduka echolide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyuekorosia chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biria bikomanya seyeka ngokwanira chirangi